Good morning, guys. Welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. I really appreciate you. UVuyokazi bethunana, uVuyokazi uthenge indlu entsha. Uye wabhala ke kwii-socials zakhe wathi, "God's timing will always make sense. New keys, new beginnings." And then wabuya wathi, "Thank you to Central Blue for welcoming me to your neighborhood." Bethunana, Vuyokazi, congratulations, ntombazana. This is beautiful. The house is beautiful. The neighborhood looks beautiful. Bayasebenza abanye abantu. So kuye kwenziwa i-birthday party ke kaMhlophekazi, iyenzelwa kule ndlu, but kuthiwa ibiyenzelwe kwi-entrance yale ndlu intsha. Mhlophekazi was turning 6 year old. UMpumelelo ke ebekhona. He pulled through for umntanakhe. Iyancomeka kakhulu ke loo nto bethunana, abazali bathathe ii-feelings zabo bazibekele ecaleni, babeke abantwana babo phambili. UMhlophekazi ebe-happy ke, uye wenza ividiyo e-happy kakhulu, wathi uyayibulela uba utatakhe ezile, ebe-happy ngale surprise. Uye wam-surprise utatakhe, kutsho ukuthi khange batsho kuye uba uzawuza. Wonwaba bethunana umntana ngemini yakhe enkulu yokuzalwa. This is beautiful. Intle le nto, beautiful to see u-present father emntaneni. Their co-parenting journey starting from now on iye phambili, ibe ntle bethunana, babambisane ngokukhulisa abantwana babo abahle. Intle le family. Birthday was beautiful. I-decor ibingasentle ngathi kwenzela umntana i-birthday yomntana ona-21. UVuyokazi went all out. Mabillions Decor, yho guys, niyayenza into yenu. This is beautiful to see. Umsebenzi wenu mhle kakhulu. Yonke nje into kumhle, kuhle, kuhle bethuna, kumhlophe. Ulandele igama lakhe linguMhlophekazi. Jumping castle is white, tents are white. EyakwaMseleku ke into ebekhe yanegama lakwaMseleku phakathi, fanele kucace nje uba inoMseleku phakathi kuba ngabazukulwana bakaMseleku aba. And also uVuyokazi looks beautiful, her body is fire. Kanti xa uzikhetha uthi, "No, ndi-choose-a mna, ndiyayeka, ndiyaphuma apha," isiqu sakho phambili, kanti uba nje hayi, usibindi waluza apha. I'm sure nawe uyayibona le nto. Happy birthday ke kuMhlophekazi, akhule usisi, and also congratulations kuVuyokazi for the achievements zakhe bethunana. Akho kudala ebesandothenga naye nemoto, ngoku sibonisa uba uthenge indlu. Uyasebenza ke bethunana lo mntana, is making it looks easy ukuba yi-single parent. Congrats kuVuyokazi, usebenzile, and happy birthday to Mhlophekazi. Yes. Were you happy? Yes, I was happy. Nyani? Oh, baby. And your mom? Were you happy that your whole family is here? Yes. Ne? Yes. I did see him, and then I said I want to say thanks for the surprise. Oh!